Palve on nähtämättä tyyrist, mille läpi yhentuta taivaka, selleks et tuua muuttust esile siin nähtävässä maailmassa. Ja pole siis mingi ime, et Jeesus ise õpetas meid palvetama nõnda. Meie isa, kes oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Ja see palve läheb edasi, meie igapäevane leib anna meile tänapäev ja nii edasi. Nüüd meie isa palve ei ole teatavasti lihtsalt palve, mida ainult sõnasõnalt, lauselauselt Jumalale ette lugeda, kuigi me võime seda teha ja me teeme seda. See on palve kontsentraat. Jeesus ingliskeelsest piiblitõlkes isegi ütleb, et palvetage sarnaselt või nõnda mööda. Nii et andis meile palvemudeli, aga selles palvemudelis on üks punkt väga selge, et palvetada on tähtis ja palve läbi Jumala laps võib muuta siin maa peal midagi Jumala väe läbi. Et palve on ühendus taevaga, palve on kontakt Jumalaga. Ja mitte ainult, et me ütleme talle oma palve vajaduse, sest ma olen hädas ja ma hüüan tema poole ja ma hoian rohu liblest kinni ja tilbendan seal kuristiku ääre peal ja ütlen, Jumal, aita mind. Loomulikult, see on palve hüüd sel hetkel. Aga palve on tavaelus, igapäevaelus meil suhtlemine ja suhe Jumalaga, kus me kuulame tema häält, kuulame tema instruktsioone. Ja mis teeb ühe inimese edukaks, ei ole mitte see, mida ta oskab välja öelda Jumalale, millised palved ta oskab formuleerida, aga mida ta kuuleb, et Jumal ütleb talle. Nii et palve on ka osadus ja suhtlemine Jumalaga ja suhtlemise üks peamisi kunste on võime kuulata, mitte rääkida seda tõdega abielus, kas pole nii. Kui me vaatame Johannese evangeeliumisse 15. peatükke 7. salm, Jeesus ütles siin midagi märkimisväärset. Ütles, kui te jääte minusse, see on tingimus, kas pole nii, ja minu sõnad jäävad teisse. Ja see juba seab seda, et ma olen väga üks temaga. Ma olen tema sees, tema sõnad on minu sees, ma mõtisklen nende asjad üle, tema tahe saab tasapisi minu tahteks, me ühtlustume. Nii et ütleb, kui te jääte minusse ja minu sõnad jäävad teisse, siis paluge, mis te iganes tahate ja see sünnib teile. Võimas lubadus, võimas tõotus. Palvetage, mida iganes seda sünnib teile. Siin Jeesus annab väga lihtsa ja selge palve initsiatiivi. Lihtsalt palvetage sellepärast, et mida iganes te palute, see saab teile. Muidugi tingimus on eelne, et me oleme ühendatud Jumalaga. Ja kui sa oled ühendatud Jumalaga, kahtlemata sa ei hakka palvetama mingid veidrad asju, või me palvetame vastavalt Jumala plaanile ja Jumala tahtele. Ja Jumala tahe on, et me käsi hästi käiks. Johannes ütleb seda kolmandas kirjas, eks ole, et su hingelugu oleks hea, su tervis oleks hea, su käekäik oleks hea, nii et palvetada oma hea käekäigu pärast on Jumala tahe. Palvetada, et su perel hästi läheks, on Jumala tahe. Palvetada, et sul oleks hea töökoht, see on Jumala tahe, sest Jumal tahab, et su käsi hästi käiks. Aga et palve on oluline osa kristlase elust ja vahesse kipub meie elus kaotama seda domineerivat positsiooni. Elu tuleb vahele, asjad pressivad selga, kiirus on meil peal, me oleme rütmis. Mida aeg edasi, seda vähem tundub aega olevat. Inimestel. Meil on täna rohkem kellasid ja rohkem kellaaegasid igal ekraani peal ja ometigi me oleme rohkem hädas ajaga ja seda just selles võtmes, et panna ajasse väärtuslikke asju ja kõik tühi tähi võtab ära enamuse ajast. Ma ei tea, kas ma olen üksinda selles, aga
Ma arvan, paljud meist imetlevad, kuidas hommikus saab õhtu ilma, et sa märkaksid. Ja kuidas alles oli, ma ei tea, 1. september ja juba 30. Kuhu said need 29 päeva nii kiiresti? Sellepärast, et selline press ja kiirus meid tagant kannustab seda enam. Me peame tähtsad asjad hoidma tähtsate asjadena. Nii nagu Ameerikas kunagi, kui ma esimesel tripil seal käisin, mäletan üks lause jäi mulle meelde, et the main thing is to keep the main thing to be the main thing. Kõige tähtsam asja on hoida kõige tähtsam asi, kõige tähtsama asjana. Heebrea kirjas ja loen peatükk 5 ja salm 7. Siin on juttu Jeesusest. Nüüd see on meie päästi, meie issand, Jumala poeg, Messias, kes tuleb maailma vabastama, kes elas patut elu 100% Jumal, 100% inimese ihus. Ja tema kohta öeldakse, et ta ohverdas oma lihapäevil palveid ja anumisi suure hüüdmisega. Nüüd tahaks väga kiusatud siin korda tegema paused, kus on tänapäeval suure hüüdmisega palved? Ja ma ei räägi siin, et lihtsalt igas palves peaks vaenlast sõitlema ja ma ei näe, et Jeesus seda tegi, aga ja vahest tuleb vaenlast sõidelda, keset palvet või deklareerida tema kantsile vastu. Ma nõustun sellega. Aga ma mõtlen, kus on nüüdsed hüüdmised Jumala poole. Jumal, ma vajan sind. Jumal, tule appi. Jeesus aga oma lihapäevil tegi palveid ja anumisi suure hüüdmisega. Järelikult seda oli kuulda. See on mingi vaikne, monotoonne, väike palve, mis on ka üks viis palvetamiseks. Aga ma usun, et Jumal õhutab meid selle tunnile ajal vägevaid palveid tegema. Ja silma veega sellele, kes teda võis päästa surmast ja tema palved kuuldi ta Jumala kartuse pärast. Nüüd Jeesus täitis raudselt iga päev Jumala tahet ja ta tuli Jumala tahet teostama siia maa peale. Ometigi pidi ka tema palvetama, et see esile tuleks. Jumala tahte esile tulemiseks siin maa peal on vaja palvetada. John Wesley ütles juba aasta sadu tagasi, et näib, et Jumal ei tee midagi siin maa peal, muidu kui vastuseks kellegi palvele. Mis tähendab seda, et palve on tähtis ja palve on võimas. Ja viimane kirjakoht, mis ma jagan sel hommikul, on Jakoobuse kiri, 5. peatükk. Salm 16 lõpp ütleb niimoodi, õige inimese vägev palve suudab palju. Ja see on huvitav. See räägib siin Eeliast ja sellest kontekstist ja siis on julgustus siin meile kõigile. See vägev palve seal on sõna energo, ehk et panema energiat ja panema initsiatiivi, panema kirge, panema hoogu sellesse palvesse. Ja mitte lihtsalt palve toodab palju või teeb palju, aga vägev palve. Ja sa ei pea olema vägev inimene selleks, et tegema vägevaid palveid. Eelia kohta öeldakse siin, et Eelia oli samasugune nõder inimene. Nii et nõder inimene võib teha vägevaid palveid. Vägevad asjad sünnivad selle tõttu, et keegi teeb vägevaid palveid. Ja Eelia tegi vägevaid palveid ja kui sa vaatad seda, millest ta siin räägib esimese kuningate raamatus, siis sa leiad seda, et Eelia ka deklareeris seal palves esile Jumala asju. Mitte ainult palus, aga ka kuulutas esile nagu vaimu maailma, vaimsesse maailma, et ennem ei saja vihma kui ainult minu sõna peale. Siin Uues Testamentis Jakobus räägib sellest kui palvest, mida ta tegi, aga kui sa loed seda instantsi selles Vanas Testamendi kirjakohas, leiad sa, et ta ka deklareeris. Nii et see on osa sellest, me ei hakka seda täna rääkima, aga ma tahaksin panna sulle ja minu endale südamele, et meie kui Jumala rahvas omame ühte unikaalset positsiooni siin maa peal, mida kellelgi teisel ei ole. Tippjuhid, Ameerika president, Venemaa president, suured korporatsiooni juhid, meedia moogulid ja tohutu võimu omajad, ma mõtlen suured armeedki, ei oma sellist väge, mida Jumal on usaldanud
oma rahva kätte. See on palvevägi. Meil on ühendus taevaga. Meil on ühendus eluvee allikaga. Sellega, kes võib muuta aegu ja ajastuid ja ülendada, keda tema tahab ja alandada, keda tema tahab. See, kes teeb imesid, kes toob kaljust vee välja, kes laseb mannat taevas sadada. Jumal, kes armastab meid, kes hoolib meist. Ometigi on loonud selle süsteemi nõnda, et ta teeb asju siin maa peal, kui tema rahvas palvetab. Ja sõbrad, ma tahaksin julgustada sind ja mind tähelepanu teritama jälle palvele.